dulu, minum. Nanti gantian Bapak. Kalau udah habis, cepetan deh. Ayo cepat minum nak, cepat dikit-dikit nggak apa-apa. Ayo, ayo, ayo cepetan. Udah malam nih. Mama. Ayo cepetan. Ayo cepetan, dikit-dikit ada air tuh. Depan aku. Enggak pas itu kalau banyak penuh itu dikit. Iya nih tapi kebanyakan. Iya, karena kamu nggak diminum-minum dulu, biar cepetan, dikit-dikit boleh, cepet. Apa kebanyakan? Cepetan, minum dulu. Sambil minum juga. Jangan ambil minum, cepat. Dikit-dikit nggak apa-apa. Terus, dikit banget. Ayo dong, ayo minum obatnya, biar cepat sembuh batuknya. Ayo. Ya terus, biar sembuh. Malam-malam biar nggak batuk. Minum yang benar. Yuk minum. Minum, Mar. Minum yang benar. Ayo. Ayo minum. Obatnya minum. Nah, pinter. Ayo Abang Omar, semangat. Ayo Abang Omar. Apa-apa mah dikit-dikit jangan marah dong. Iya, nggak apa-apa dikit-dikit. Kita juga habis kok dikit-dikit. Semangat Abang Omar.